òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmento, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Drievgat, Westra, online printing and more. Aver, akril, pretu ku blanku, di koló, ku dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, frené, pen, tambe riba un pechi. Westra, online printing and more. Yama nos òf app nos. Sinku bintitres, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis 82 nuebe seis dos òf sinku bintitres 88 34. Yanüari special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku bintitres 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos. TV. Felis aña 2024. Kontentu un bia mas ku nos ku bo por ta den sintonia di bo programa Diálogo Universal, kual bo sirbidor i persona Edward Yanga ta esun ku ta present'ele huntu ku semper bai un invitado spesial. Awe tardi un bia mas nos invitado spesial ta nos ruman Melvin Sanchez i tambe huntu ku Edmond Isidora Boysie riba kamera i pantaya. Nos ta hopi kontentu ku durante di e aña 2024 aki nos promé programa lo bai den aire, kual nos a intitulá e programa Sabiduria Otorgá di Shelu a Korumpí, Korumpiendo Henter Mundu. Sí, ta bon pa nos por kuminsá aña ku un tema di sabiduria, Melvin. Asina mes, pasobra nos ta dependé kompletamente di Señor, ta tur kos ta bin di Señor, anto e sabiduria muy esensial. E ta na su lugá. Anto mi tambe ta manda un felis aña tambe tur e e nos radio escucha i televidentenan. Sigur, I sigur. ku di aña aki nos ta deseá nan sabiduria i salú. Sí. Hopi danki Melvin. Anto manera semper den nos kuminsamentu di nos programa semper bai nos ta bai trese un palabra di oracion i semper bai nos ta duna e invitado spesial kende ta Melvin Sanchez awe tardi. E privilegio pa habri e programa ku un oracion. Danki ruman Yanga. Nos ta disba nos kabes sera nos wowo den reverencia. Amen. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den santuario celestial, santifica i bendiciona bo ta pa semper. I ta mediante bo Yu Cristo Jesus, bo serbidornan ta bin bo dilanti, Señor, agradecido di por a mira un aña nobo mas. I nos ta extende e gratitud aki tambe a traves di di. E aña ki abri un bia mas ku bo a skohe nos tambe pa bo ta bo instrumentnan pa nos por sigui divulgá bo palabra, e bèrdat ku ta hiba na salbashon. Ta p'esei nos ta pidi bo kariñosamente, Señor, yena nos, tantu ruman Edmond komo Edward i bo servidor ku e Santo Espíritu pa tur lokual ku nos por papia, Señor, ta di bo e ta sali. Amen. I nos ta pidi bo kariñosamente tambe, Señor, ku bo por toka e mente i kurason di tur esnan ku ta skucha, pa asina, Señor, nan tambe por tin e sabiduria nesesario i huntu ku esei tambe e e komprenshon, e disirnimentu di bo Santo Espíritu, pa nan por komprondé tur e programa den su totalidat i ku e por yega na hasi impaktonan positivo riba nan bida. Amen. Kompañá nos awor, Señor, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Kontentu tambe ku bo por tei den e programa Diálogo Universal huntu ku mi persona. Di manera nos a intitulá e programa awe tardi, Sabiduria otorgá di shelu a korumpí, korumpiendo henter mundu. Nos habri nos Beibel e ora den e buki di Ezekiel pa nos por yega na un komprondementu di kua sabiduria ku a wòrdu korumpí. E ta bisa, Yu di hende, Ezekiel 28, 12, 14 i versíkulo 17. Yu di hende, lanta un lamentashon pa rei di Tiro i bis'é, Asina señor ta bisa, Bo tabata tin e seyo di perfekshon, yen di sabiduria i perfekto den bunitesa. Bo tabata ungí komo e kerubin wardadó, i ami a pone bo einan. Bo tabata riba e seru santu di Dios. Bo tabata kana meimei di e piedranan di kandela. Bo kurason a bira orguyoso. Pa motibu di bo bunitesa bo a korumpí bo sabiduria. Pa motibu di bo splendor mi a benta bo abou na suela, mi a pone bo dilanti di reinan pa nan mira bo. Sí, vidente oyentenan, awe tardi e tema ta kuminsá akinan pa bo komprondé ku Dios ta simbolisá e rei di Tiro komo e angel kubridor. ku tabata na shelu yen yen di sabiduria. Sabiduria di Dios Kreador otorgá na su kriaturanan. Sí, Dios ta e máksimo sabiduria, pero el a otorgá sabiduria, Melvin, na su kriaturanan. Pero pa nos por komprondé nos mester ye bini na ser humano, pasobra ta simbolisá un rei ku ta un ser humano di Tiro, pa bo por komprondé e angel kerubin protektor di shelu ku tambe ta tin un sabiduria otorgá na dje, pero ku a korumpí. Anto pa nos por sa esei nos mester bini na e tekstonan di e ser humano. Kaminda Dios ta krea hende na su imágen i semehansa. Génesis unu, 26 te ku 28 ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos mes imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, riba e paranan di shelu, riba tur bestia ku ta lastra riba tera. I Dios a krea hende segun su mes imágen. Segun imágen di Dios el a krea hende, hòmber i muhé el a krea nan. Ta bon pa nos para ketu un ratu aki tambe, no? Sí. Bo sa, ruman Yanga, en bèrdat nos mira, pero ta tin kos ku mi kier a bisa ora bo a papia di e bèrdat Bis'é, di bis'é Tiro, trankil. ku ta e parti ku bo a deskribí ta parse un tiki sumamente difísil pa apliká tur e kosnan ei na un rei literal. Ta Lucifer e hòmber tabata sigui tambe, anto el a tuma tur e kosnan di esei, anto ta p'esei nan a deskribié komo rei, pero en realidat ta Lucifer tabata tin e seyo, e men di e deseño ku ta nifiká ku e tabata dotá ku e sabiduria, gloria i hermosura mas ku tur e sobrá Ku kriatura. Dios a otorgá na dje, Melvin. Eksaktamente. Ke pa evidente nan komprondé pide bon bon. Anto e no ta Tiro so, ta tur e nashonnan paganonan ei tabata tin nan nan lider e diabel. Si, p'esei e ta bisa lo mi buta dilanti dje reinan ku nan lo mira den bo. Eksaktamente. Anto mirando den e gran lus di konflikto, ta tur e nashon paganonan ei tabata bou di dominio dje prinsipionan di e koudio rebelde ei. Amen. Anto ta p'esei Dios mester a eksponé pasobra pa e influensia negativo ku el a kuminsá plama riba henter mundu. Riba henter mundu. Danki Melvin. Anto Dios a bendishoná nan ku esta hende i Dios a bisa nan, Fruktifiká, multipliká, yena e tera i hasi esaki someté na bo. Goberná riba tur e piskánan di laman, e paranan di shelu i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. Anto e ora ei nos lo puntra kiko hende ta ku bo ta kòrda di dje, esta ku Dios ta kòrda di dje, e yu di hende ku bo hasi kaso di dje. Sinembargo, bo hasiel un poko ménos ku e angelnan. Esaki ta pa nos por deskribí e rei di Tiro. Un poko ménos nos komo hende a wòrdu kreá un poko ménos ku e angelnan, i Dios a koroná ku gloria ku magestat. Bo ta laga e tin dominio, esta nos, ya, komo hende, riba e obranan di bo mannan. Bo a pone tur kos bou di su pia, ta loke a sosodé ku e ser angel kreá ku gran sabiduria, ku e mes a korumpí, influensiando tambe e ser hende awor via Eva, korumpiendo e ser humano, di akuerdo ku Génesis. E kosnan aki, vidente oyentenan, nos ta plama nan un tiki pa bo por komprondé, pasobra Beibel ta wòrdu skirbí den hopi forma komparativo, pero e mes ta splika nan. Anto den Génesis tres seis e ta bisa, Ora e muhé Eva a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata tin un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposo tambe. ku tabata huntu kuné i el a kom'é. Esaki a kontaminá tur generashon, tur religion na mundu. Skuchá mi bon vidente oyentenan pa nos por komprondé. Siendo awendia e mes Beibel ta splika nos den e buki di Daniel 12, 4, Pa tene e palabranan aki skondí sea e buki te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou, konosimentu, sensia, lo oumentá. Deskribiendo nos tempu di awendia ku sensia lo oumentá barbaramente. Anto manera Boyce ta describí ariba pantaya bo ta mir'ele den tur e sentidonan ku nos ta bibando awendia. Sabiduria, sensia, konosementu, bibando den siglo 21, abriendo un aña nobo 2024, Melvin. Sí, ruman, ora bo a papia ta pensa leu en bèrdat ku Dios a dota, a krea hende na su semehansa. Anto p'esei e kaida di e ser humano tabata algu hopi bergonsoso, pasobra despues ku Satanas a despertá duda i inkredulidat den Eva enkuanto e órden di Dios, e palu a kuminsá parse diferente pa Eva den tur e biahanan ku el a bira, e tantu biahanan ku el a mir'é. El a kuminsá bisa manera baresa wor ei, Bon, bon pa kuminda. Un delisia pa bista. Deseabel pa hende por bira sabí. Sabí! Ke mende den plena komprenshon dje órden ku Dios a dun'e, e elekshon di Adam, i no esun di Eva, a hasi ku piká i morto tabata e destino inevitabel di hòmber. Dikon mi ta bisa esun di di Adam i no Eva? Pasobra Adam no a wòrdu engañá, anto el a duda den Dios. Ke mende su su kaida tabata un muchu mas pió ke esun di Eva ku la wòrdu tentá. Eigenlijk loke bo ke bisa Melvin na evidente oyentenan ta ku diabel a usa Eva pa tumba Adam kende ta representativo di e mundu. I i bo sa no ora bo mira no ora ku Eva a kuminsá kodisiá kos ku ta di dje, el a kuminsá faya ke e di dies mandamentu. Sí. Despues el a bin el a faya ke di ocho mandamentu, pasobra el a hòrta propiedat ku ku no ta di dje. Amèn. Anto ora esei no ta ka no ta kla ainda, el a el a violá e di seis mandamentu tambe, pasobra e seis mandamentu el a bai hib'é pa su esposa pa e tambe muri. Anto último el a el a faya ku e e mandamentu di Dios. Ku Dios mes, bo no ta imagen tin otro Dios, el a krea e demoño mas ku promé ku el a el a kere den e e Dus, Tata aki nada Kreador. Melvin do i vidente oyentenan nos ta mira bon kla ku nos ta abriendo un siglo 21, un aña nobo 2024, kaminda tin hopi pronostikonan riba un mihó futuro mundu. Anto ta esei diabel a bisa Eva na fin di manera. Ku tende, tin un sabiduria den e palu aki ku lo ta e mehor ke kos ku Dios a mustra mi. Exactamente. Anto awendia nos ta bibando den siglo 21 kaminda Dios mes a deskribí ku sensia lo oumentá, konosementu i komprondementu, etsetera, lo bira asina asina habrí dilanti e ser humano. I fásil pa yega na dje. Sí. Siendo ta Dios tin futuro revelá òf pronostiká, profetisá, kaba na unda e mundu ta bai. Exactamente. Pero hopi hende loke bai si ta buta aki ta keriendo ku ta esaki ta e solushon pa un mehor mundu. Anto e ora ban wak Daniel dos, 20 te ku 22 ta bisa, Daniel a kontestá i bisa, Laga e nòmber di Dios sea bendishoná pa semper i semper, pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje, i e ta esun ku ta kambia tempunan i épokanan. E ta kita reinan, e ta buta reinan. E ta duna sabiduria na e sabionan i konosementu na ken? Na hòmbernan di komprondementu, manera Daniel. Amèn. Esei ta nos ehemplo klave. Ku en bèrdat Dios ta otorgá parti ku ta pertenesé na dje ku nos tambe por hasi bon uso di dje sin tin mester di dependé di otro hende. Ante mesun kos el a otorg'é na Lucifer na na shelu, pero el a korumpí e sabiduria. Anto e ta esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí i sa kiko tin den skuridat i e lus ta biba serka dje. E ta anunsiá e fin fo'i prinsipio. Manera Isaías 42, nuebe ta bisa, Mira, e kosnan di ántes a pasa. Awor mi ta deklará kosnan nobo. Promé ku nan sali na kla mi ta anunsiá nan na boso. Dios anunsiando kosnan nobo na nos. Esei ta profesia. Si nos mira e pida ku bo a kaba resi no, e profesia ta manera un simia. Amen. Pasobra ora Isaías a papia kos ei, e no tabata tin, e mes no tabatin e mínimo idea ku e evidensianan di su palabra lo wòrdu kumplí shete siglo despues di loke Di ke el loke a e a papa. mira. Gloria na Dios awe tardi. Anto e ora ei e ta bisa pa e tin Dios ta anunsiando kosnan nobo pa ku e aña 2024 nobo. Ya. Prinsipio di sabiduria ta temor pa Dios. E temor di Señor ta prinsipio di konosementu, pero bobonan ta despresiá e sabiduria i instrukshon ei, Melvin. Sí, pasobra nan a kòrta tur relashon ku Dios, no. Keriendo ku nan ta sabí, nan ta bira bobo. Bobonan ta despresiá sabiduria i instrukshon. Awe tardi, vidente oyentenan, nos no ke pa abo tambe keda entre bobonan. Pasobra awe tardi e ta bisa bo bon kla pa 2024, wak pa bo tin temor di Señor, kual ta prinsipio di tur sabiduria. Sinembargo, humanidat den nan sabiduria korumpí, keriendo di ta sabí, A bira bobo. Dikon, dikon e korumpí anto ku no ta sirbi? Dikon? Wak, ora nos a studia e, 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 e tema akí, no, tantu e griegonan komo e hudiunan, e griegonan tabata bon den filosofia, no? Sí. Anto e hudiunan tabata bon den lei. Juist. Pero ki Dios a bisa nan, no? Tur e sabernan ku bo tin ei, bai buska ken por salba bo. Amen. Amen. Pasobra nan tur e sabiduria, tur e kon ei ta wòrdu butá un banda, manera bo a kaba e bisa ora ei, nan ta bira bobedat den bista di Dios. I e ta bis'é den Romano un 22 te ku 20, Profesando di ta sabí, Mi ta gosa ora bo a hisi buta e kòki riba e placha, esaki ta e mundu ku nan a traha. Ku ora bin desaster. Eskapatorio pa nan. Eskapatorio pa nan. Ya. I no esun di Jesucristo. Anto kòrda bo no ta henter mundu tampoko un por bai ei den. Un henter mundu, ta e rikunan, ta e rikunan. Profesando di ta sabí, nan a bira bobo. Pasobra maske nan tabata konosé Dios, nan no a honr'é komo Dios. Ni a duna gradisimentu, ma a bira inútil den nan spekulashonnan, i nan kurason bobo a bira skur. Pasobra desde kreashon di mundu su atributonan visibel, su poder eterno i naturalesa divino a wòrdu mirá klaramente, siendo komprondí dor di loke a wòrdu traha. Asina e ku nan no tin excusa awe tardi, Melvin. Nan no tin argumento pa nan rebeldia i pa nan no no kere den Dios. Esei e excusa i nan no tin argumento pa pa hustifiká nan akshonnan ku nan ta tuma. Anto mi ke resa no dis loke Jeremias dies, 14 ku 15 ta papia aserka di e e ta bisa tur hende ta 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 sin sinti. Sin komprondementu, tur platé ta keda na bèrgwensa pa motibu di nan ídolonan, pasobra nan imágennan bashá ta engañoso i no tin rosea den nan. Amèn. Anto Jesús ta bisa, Nan ta sin balor. Kos redíkulo i na tempu di nan kastigu nan lo peresé. Ke ben bo ta mira e ora ei ku fe den tempu pasá nan a korumpí e sabiduria, anto maske Dios a bisa ku sensia lo oumentá den nos tempu den siglo bintiun aki, pero ta un sensia, un sabiduria korumpí ora e no ta someté na Dios. Sabiduria di mundu, Beibel ta bisa, ta bobedat den bista di Dios. Promé Korintian tres diesnuebe ta bisa, Pasobra e sabiduria di mundu aki ta bobedat dilanti Dios, pasobra ta pará skibí, E ta esun ku ta kohe e sabínan den nan astusia. Pues tur e sensia i konosementu ku nos ta mira aki ta muy espesialmente astuto. Pues, ora mi ta resibi, pasobra mi ta kòrda riba Job 5 diestres. Ok. Dios ta kapturá e sabínan den nan mes astusia i ta stroba kon i i ta stroba konseho di e hendenan bispou. E hendenan bispou ta e esunnan ku ta e perversonan, e maldatnan. Juist. E men di, den un manera di un trampa, den nan mes astusia dos Dios ta kohe nan. Pero esei a pasa Sí. ku ku Lucifer na shelu tambe. Exactamente. Den su mes Exacto. astusia Dios mester a bent'é sak'é afó. Pero el influenciá mundu via Eva i Eva via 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 Adam, Adam ku a kontaminá tur generashon i asta religionnan. Mi ta keda primi esaki pa no pa pa vidente oyentenan por komprondé ta na unda e sabiduria di Dios ke mustra nos pa nos bai. Sí, pasobra e sabí humano ta imperfekto na kuminsá. Ta p'esei Dios ta bisa ku el a kaba kuné. Anto kualkier bisa kualkier kos ku hende trata di añadí na e evangelio di Hesus ta manchá dor di nan komprenshon imperfekto di e pensamentu di Dios. Pasobra nan Dios su pensamentu ta manera di nos. Amen. Ke mende e lokual ku el a traha buta pa nos, pa nos por biba konforme su leinan. Un tin niun na Kòrsou ku por traha, òf no na Kòrsou, na mundu mes, ku por surpasá e reglanan ku Dios a bisa. Men ta un lokura. Un lokura nan. Eigenlijk ora nos yega pues tur e siensia, konosementu ku oumento teknológiko di AI, Chat GDP, ata nan aki. I tur ta pa ensalsá e Kreador, e hendenan ku la bin ku nan. No ta, no, no ta pa ensalsá Señor. Tur e konan aki ta pa ensalsá esunnan den mundu. Dus tur e sabiduria aki ku nos ta kere nos a bai dilanti ta korumpí vidente oyentenan. I tambe esun profétiko, skucha mi bon, korumpí sin obedensia na e poder i sabiduria di Dios. Awendia tin masha hopi Profeta. Profesia ta wòrdu bisá. Profetanan ku nan ta yama nan mes profeta tambe. Pero no ta someté na Dios. Nan no tin nada dje bèrdat. Mi ke bisa pa un bin bisa mi en bèrdat kiko ta bai sosodé fuera di lokual ku Dios a bisa nos kaba Sí, lo pero tur e sosodé. djati bisa aki ku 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 e podernan ku ke drecha e mundu, ya nan ta pronostikando Ku mester hasi algu promé ku binti 30. Nan mes ta manda manda des desapunto of kiko ta pa e hende anto nan ta trata di bin ku solucion. Pa kumpli kuné. Ta esei ta esei ta nan manera Esei di ta engaño. di e profesia di nan. Amen. Awor e ora ei, kua sabiduria anto hende mester? Promé Korintian un, 24 ta bisa, Ma pa esnan ku ta yamá nan, awe tardi vidente oyente, Abo ta yamá i skogí manera Revelashon 17, 14 ta bisa, e yamánan, e skogínan, e fielnan. Po Kristu ta e poder di Dios i sabiduria di Dios. Amèn. Ta pa medio di e evangelio ku ta wòrdu prediká i nos por haña e gloria di Hesu-Kristu, Segundo Tesalonisense 2, 14 ta bisa nos. Amèn. Ke men p'esei tur e sistema di sabiduria humano di awendia pa un mihó futuro mundu desaroyá e sistema sostenibel ku nos ta mira E aki e 17 desaroyo, e puntonan. desaroyo, e metanan di e desaroyo sostenibel. Ok. 17 puntonan ta. E forma di Banko Sentral, CBDC, ku pa un mihor mundu, Laudato Si. Kambio klimátiko, sabiduria di Dios ta bisa den Promé Korintionan diesnuebe te ku bintiun, Pasobra ta pará skibí, Lo mi destruí e sabiduria di e sabínan. Einan, te einan m'a referí aworato e lokual ku Pablo kon el a koloká e filosofia griego na un nivel inferior i ku Kristu ta e poder i sabiduria di Dios ta superior na dje. Amen! Esei, esei Pablo ta bisa nos den e versíkulonan akí. Aleluya, Melvin. Sí. Lo mi destruí e sabiduria di e sabínan i e inteligensia di e inteligentenan. Lo mi pone un banda. Esei e ta bisa nos. Awe ora ki Dios ta bisa nos awe tardi ora e Melvin i vidente oyentenan ku nos mester di e sabiduria di Cristo. Si nos no tuma Dios na kuenta, Su sabiduria, e di sabiduria no di Dios, sabiduria di hende ke ta pretendé kuné, ta wòrdu transformá den bobedat. Amen. Esei, manera bo a bis'ei, Melvin. Tesalosense dos diesdos ta bisa nos e kos, Imanolo. Les'e. Lami busk'é. Les'e pa videntenan i oyentenan. Anto despues mi ta lesa e sabiduria ku Dios a otorgá na un di su sirbidornan di pasado, kende a bira e hòmber di mas sabí ku mundu a konosé. Segundo Tesalosense dos diesdos, e ta bisa, Pa nan tur wòrdu husgá kende nan no a kere bèrdat, ma a hiba gustu den maldat. Ok. E mende, Dios ta laga nan bira skur tur nan pensamentu, nan sabiduria ta den skuridat. Ta p'esei e ta puntra den Promé Korintian un 20, Unda hende sabí ta? Ruman Yanga, bo sa tin un parti tambe ku mi a resa, mi ta kere ta bale la pena. Tres'é, tres'é. Bale la pena, esun di Oseas, nos konosé hopi bien Oseas, pero e último parti di Oseas kuater seis. Ok. Pero den e último parti di e kem'é, e ta bisa, nan mi rese, Mi pueblo ta wòrdu destruí pa falta di konosementu. Pasobra bo a rechasá konosementu, ami tambe ta rechasá bo di ta mi saserdote. Anto e ta bisa. Kemen tur e saserdotenan ku E tin lokual ku bo awendia. ta papia awor Sí, di pasobra hasta religionnan spiritual, tambe wòrdu religion. kontaminá. Anto e ta bisa, e parti aki ta dushi, Komo bo a lubidá e lei di bo Dios? Komo kiko? E Komo. lei. Mayoria, mayoria religion awendia ta bisa ku tin mester e lei. Ami tambe lo lubidá bo yunan. Amen. Kemey no tin sabiduria pafó dje lei di Dios. Exactamente. Anto e ora e ta puntra den Promé Korintionan un 20, Unda hende sabí ta? Unda e escriba, e abogado, escriba ta ta homennan di lei, unda nan ta? Se escriba, na, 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 Describié, describié un tiki. Es. E sabí, e e palabra sabí ku Pablo ta usa einan ta referí partikularmente na e griegonan ku tabata stima e filosofia terenal. Anto, komo intelektual ku nan tabata i bon pensadó, e griegonan tabata kere ku e intelekto humano por a penetrá tur kos i por a komprendé tur kos. Anto e eskriba ta referí na e hudiunan ku tabata pone énfasis riba e outoridat dje lei. Amen. Nan tabata buska demostrashon eksterno i físiko den forma di prodigio, maravianan, kosnan grandi ku no por wòrdu spliká, kosnan ku ta produsí asombro, gran atmirashon, milagernan. Oke, anto einan e ta papia tambe di e disputador, da 20. Sí. E disputador ta e tantu e griego komo e hudiunan ku ta komplesé nan mes den nan argumento Ora bon, dje siglo aki. Dje siglo aki. Testament Nobo nos ta papia di dje. Ke men di, Pablo den e kon aki kiko e ta hasi? Destaká e absoluto inutilidat di tur formanan humano di pensamentu i rasonamentu komo medio pa salbashon. Esei Pablo ta desbaratá tur. Anto e ora ei Dios ta bisa, El a hasi nan sabiduria un lokura. Dios no a hasi sabiduria dje mundu aki bira lokura? Pa e, anto no solamente se e mensahe ke el a trese, predikashon ei, pa nan ta lokura, anto ta e lokura ei mes ta esun ku ta trese Amen. salbashon, personan ku Pasobra ta komo kere. den sabiduria di Dios. Mundu dor di su mes sabiduria no a konosé Dios. A agradá Dios e ora di salba esnan ku ta kere dor di e lokura di e mensahe di prediká e mensahe di predikashon di evangelio di e tres angelnan. Eksaktamente. Tur e kosnan ya ta butá nos dilanti i nos no a siña konosé Dios. Straño, no? P'esei nos ta mira e ora ei ku Dios ke manda su mensahe atraves, na final di historia, di e tres, e mensahe di e tres angelnan. Pero nos ta bai den un pausa i ora nos ta bèk, nos ta birmi bèk. Den e programa Diálogo Universal, sabiduria di shelu korumpí a korumpí mundu, henter e mundu. Dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. No tin duda Ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa. Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil na pèrdidanan di sernan kerí bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku talat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Januari special? No no no, super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A-vier, A-drie, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos. Sinku 23, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, Kultura i Herensia, obtenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, vidente oyentenan, nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Ku awe e mensahe òf e programa e titulá Sabiduria otorgá di shelu a korumpí, korumpiendo henter mundu. I nos ke rekordá bo manera semper ku si bo ke un propaganda chikí di un negoshi chikitu di bo por pasa den e programa Diálogo Universal, bo por yama e number 694 85 02 i hasi bo petishon i tambe si bo ke algun dje programanan o kuater pa sinku programa riba un stek ku abo ta interesá riba dje pa bo por mir'el huntu ku bo famianan bo ta bèl e number ei i tin un sosten chikí finansiero ku lo bo tin di duna pa bo por haña bo stek ku e kuater òf sinku programanan ku abo ta deseá di tin riba un stek. Nos a keda kaminda ku Dios ta salba esnan ku ta kere dor di e lokura di predikashon di e mensahe, e evangelio. Sinembargo, mi ta kere Melvin ta tin un algu ku e ke bisa den Sí, pida pasobra parti. en bèrdat ta e medio ku Dios a disponé di djei pa salbashon di hende ta parse bobedat i debilidat Esnan ku ta siegá dor dje filosofia humano. Pasobra e palabra, es desir, e mensahe di krus, ta esei ta e palabra, den henter Beibel ta e mensahe ku Kristu duna nos na krus i ta e mensahe di salbashon dor di fe den Kristu krusifiká, Amen. pasobra te ta e poder di Dios. Amen. Anto nos a kaba e lesa awor e den Promé Korintio un bintikuater ku Kristu ta poder i sabiduria di Dios. Sinembargo, Dios no ta laga mundu sin mensahe. P'esei Revelashon dieskuater, seis i shete ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, vidente oyentenan. Ora bo mira angel bulando ta un mensahero, ya, ku ke duna un mensahe na mundu. Kende tabata tin un evangelio, e bon nobo eterno, pa predik'é na tur esnan ku ta biba riba tera, pa henter mundu, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. El a bisa nan na bos altu, Teme Dios. Nos a bisa ora Melvin ku e temor di Dios ta prinsipio di tur sabiduria. Amen. Anto kiné ta manda nos teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Esaki ta evangelio di siglo bintiuno, evangelio for di sabiduria di Dios. Amen. E eterno. Te ora ku tin hende pa salba. Amen! Kual no ta sabiduria di evangelio korumpí. Pasobra tin un tin un sabiduria di un evangelio korumpí tambe. Wak esaki den Laudato Si, Deskanso djadumingu mundialmente. Dios den su sabiduria na prinsipio di kreashon, Ta bisa asina aki den Génesis dos, unu te tres, Asina e shelunan i e tera keda kla, i tur nan ehérsitonan, i riba e di shete dia Dios a kaba su trabou i tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia, el a santifik'é, i riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. No solamente e di shete dia, Sabat, di siman, sino el a parti e tempu tambe. Den shete espasio, sekondo, minüt, ora, dia, siman, luna i aña, pa por alkansá un ai nobo awor ke trobe binti 24, Melvin. Kemen Dios su kosnan ta asina perfekto hinká den otro ku e ser humano su sabiduria no por kompará. Anto awor nos a wak un sabiduria humano ku ke trese un deskanso di djadumingu, kual ta e promé dia i no e di shete dia. Ora Dios a bisa laga tin lus na firmamentu di e shelunan pa separá dia for di nochi, laga nan sirbi komo señalnan i pa temporadanan di aña i pa dianan i añanan. Melvin, si no nos no sa ki dia niun aña nobo a kuminsá. En berdad, ora bo bo mira en berdad e e e cuerponan celestial cu Dios a traha tur tin un nificacion, nan tin hasta influencia riba e agricultura, riba e para, Amen. di keme di tur cos nan tin ke menos locual cu e sabinan a cue nan haci pa mira destino di hende. Juist, na kue e kosnan ei awor ta bisa basá nan se boi tal siglo, Exactamente. etcetera. Kual ta esei Dios su propósito ta ta? Nan ta, nan ta, nan funcion ta pa, en berdad, hasta den manera mi a bisa agricultura, ora di, di, di cas, casamento di animalnan, kuma nan pariamentu. Juist. Ora nan tin ku bai otro lugar pa motibu di cambio di temperatura. Ta p'esei. Tur ta sabiduria di Dios. Ta p'esei nan t'ei. Anto e ora ei hende a hunga ku e sabiduria. Laga nos wak kon el a yama nan. El a traha e streanan tambe, i na un dieshete e ta bisa, I Dios a pone nan na firmamentu di e shelunan pa duna lus riba tera. Diesocho ta bisa, I pa goberná dia i nochi, i pa separá lus for di skuridat. I Dios a mira ku tur esakinan tabata bon. E lus grandi el a yama Solo, awe. Anto awe nos ke duna honor na Solo en bes n'e Dios ku a krea e Solo. Asina mes. Asina mes. Ora, ora nos mira en berdad, e Creador di universo ta e berdadero i único obheto di adoracion. Amen. A, a ni angel ni hende no ta digno di adorá. P'esei lo mi ke lesa tòg Melvin pa evidente oyentenan, kual nos no tine riba e bòrchi, ta e Promé Reyes kuater, 29 i 30. Un sabiduria ku Dios a otorgá na Salomon, yu di David, kende tabata su sirbidor komo rei. Anto Dios a otorg'é un sabiduria. Ban wak ei. Den Promé Reyes kuater, 29 i 30 ta bisa, Awor Dios a duna Salomon un sabiduria i desernimentu, desernimentu ke men pa bo por distinguí loke ta malu fo'i bon. Asina mes. Un desernimentu grandi i grandesa di kurason. Mi sa ku bo si bo but'é riba e plachi pa nan. Manera e santu ku tin kantu di laman. El a but'é. Ok, danki ruman Boysi. Anto 30 ta bisa, E sabiduria di Salomon tabata surpasá e sabiduria di tur e hendenan di Oriente, di tur e sabiduria di Egipto, awe di tur e sabiduria di siglo 21 ku Dios di Den Daniel 12, kuater ku sensia i sabiduria lo oumentá. Sí, pasobra ora e usa hòmbernan di Oriente, tur sabiduria di Egipto, nos sa ku den e tempu ei ta e nannan tabata e vasto, E pero, base. pero ta simbolismo di henter mundu Amèn. awendia. Amèn. Sí. Ke men, Dios a otorgá esnan ku ta sirbié Melvin, Vidente oyentenan, un sabiduria ku ta surpasá tur sabiduria di e mundu, kual ami, abo i Boise ta purba modi tresé den Diálogo Universal aki pa tur e vidente oyentenan komprondé ku kambio di un aña mester hasi humanidat komprondé. E sabiduria perfekto di Dios. Pasobra si Dios no a buta e kone ei na un bòl gòrdu no mel, kon nos por sa ku niun aña a kambia? Kon nos por rekordá nos fecha di nasementu? Ke men kende ta e sabiduria perfekto di Dios ku a permití sabiduria korumpí kaba pa 6000 aña? Diabel a dal Eva un skein, ya e mundu tin un sabiduria korumpí pa 6000 aña. Splikando, Dios a splik'é tambe den den símbolo. Tur biaha bo menshoná e e número i 6000 aña di di piká, mi ta kòrda ku kada be bo ta menshoná e aña 27 tambe ku Kristu a wòrdu en bèrdat kuminsá ku e Ku su ministerio, ku ta 2000 aña pasá. Sí, sí. Anto mundu ke alkansá 20 30, anto Hesus ta kumpli 2000 aña ku el a muri na krus pa abo i ami vidente. Amen. E koin ta bisa bo algu? Ta úniko manera ku nos por rekonosé i haña konsiensia di e balor ku Dios a duna nos ora el a krea nos Na su imágen i semehansa, kon esei a wòrdu bai poko poko bai atras, bai atras, te ku e mester a manda Kristu. E mes mester a bini bin tuma. Pa restourá e Amen. semehansa ei bèk. Gloria na Dios awe tardi. Anto e ta splikando den simbolismo di naturalesa. Levítiko 25, 3 i 4 ta bisa, Seis aña bo mester sembra bo kunuku, i seis aña bo mester snui bo plantashon di wendruif i rekohé fruta. Ke men, despues ku Eva a peka Melvin, Génesis 3 15, Dios a primintí nan ku lo restourá i destruí e kolebra. Ke men, tin 6000 aña ta bayendo. Anto e ta bisa e di shete aña mester bin un sosiegu, ma durante di e di shete aña e tera mester tene un sabat di sosiegu, un sabat pa Señor. Bo no mag sembra bo kunuku ni snui bo plantashon di wendruiven. Esaki ta e plan di un aña nobo di hubileo ku Dios a plania pa e ser humano. Den su sabiduria, Melvin. Sí, si bo wak, el a, el a duna nos e Sabat semanal pa tur dia, en bèrdat nos por risibí bendishonnan keme, pero el a bin ku un deskanso sabátiko pa e tera tambe. Dikon? Pasobra kada, kada shete bia Shete. Sabat, ku ta 49 aña, e di 50 aña tin un sosiegu sabátiko. Un aña kompleto. Ku nan ta yama e júbilo. Sí, e hubileo. Ok. E mende einan e ta bisa, ke mende e tin ku sosegá, ke mende tur lokual ku keda òf ku nanse di nan mes ei riba e tera ei, no, e, e, e doñonan no por sem, no por rekohé nan. No. Ta pa e pobernan. Pero ora nos bai e bèk e ora ei na e evangelio ku ta wòrdu pèrdí pè di snui, di, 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 di. E yerba shimaron ke trigo. Ke men dice ki no se ve wak ke men. E ta bisa ora i ta bai bini un aña hubilo pa nos tambe. Bo mester konta tambe shete sabat di aña pa bo mes, shete be shete aña, ku bo tin un periodo di shete sabatnan di aña, esta 49 aña, i ora ei bo mester laga un kachu karner Chubatu zona tur kaminda riba e di dies dia di e dishete luna pa anunsiá un ekspiashon. Ke men, esaki ta e e lei di ekspiashon ku bo mester drecha bo mes, pasobra ta bai bin un sosiegu kaminda no tin mester di sembra evangelio mas. Anto en berdad den conexion ke aña cu la bolta ki bo a keda menciona e feo e programa cuminsa na mi dis pisa pida ki Amen. den contexto di esaki ta momento pa nos para ketu y refleha nos bida spiritual pasobra nos no sa ki dia Cristo ta bin. Amen. Asina e boso mester consagra. E di 50 aña i proklamá libertat den tera pa tur habitantenan. Awor Melvin, esaki a sosodé kaba den binida di Kristu promé bia. Sí. Bo ta kòrda Sí. den den les'é pa mi den Lukas kuater diesocho. E ta yam'é un yúbilo Sí. ora Kristu a bini. Pero e ta ripití pa di dos be awor aki den e binida di nos Señor Jesucristo pa kaba ku piká. Lukas kuater, E Spiritu di Señor ta riba mi, Amen. pasobra El a ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan, Amen. i a manda mi proklamá libertat na e presunan, restaurashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí. Oprimí. Hustamente loke tabata e reglamento di e aña hubileo, su meta tabata pa benefisiá tantu riku i pobernan, anto frena avarisia, e afan di deseo i bisio desordená di poseé i akumulá montoná rikesanan i tambe na inklinashon pa paresé i tambe inklinashon di alsa bo mes, lokual ku nos ta mira Nèt hopi. loke ku e mundu ta hasiendo. Sí. E mester ta un hubileo pa boso i kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat i kada un di boso mester bolbe serka su famia. Esaki ta loke Dios ke, restourá e mundu aki. Amèn. No manera Amèn. mundu ke restour'é. Dus e ta bira un aña júbilo. Ta dikon Dios a bisa Noé den den Génesis seis versíkulo tres, Mi spiritu lo no bringa ku hende mas ku 120 aña. E 120 aña ei ta 120 aña júbilo, kada sinkuenta. Si bo konta sinkuenta bes 120, ta nèt 6000 aña. Dios ta bisa, Mi spiritu lo no sigui bringa ku hende. Pa nos sa ku tur e pasenshi ku Dios tin ei tin, el a buta un punto ku kaminda e lo no bai tin pasenshi mas. Juist, i lo bai bini e aña húbilo aki, kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat. Awor, Hesus a simbolis'é Melvin trobe ku naturalesa. Sí, el a duna nos un konsenshi ke men di e konsenshi di nos i loke nos ta mira kombiná ta mester laga nos kere ku e kosnan ei wòrdu kreá dor di un Dios berdadero. Amèn! Ku tin un sabiduria ku ta surpesá tur sabiduria. Anto e ora e Mateo diestres, 37 te ku 39 ta bisa, El a kontestá nan i bisa nan, Esun ku ta sembra e bon simia ta Yu di hende, esta Jesucristo. E kunuku ta mundu. E bon simia ta e yunan di Reino. Abo ta pertenesé kaba na e yunan di Reino? I e yerba shimaron ta e yunan di e malbado. Esnan ku a korumpí ku e sabiduria korumpí di e angel ku a korumpí su sabiduria. E enemigu ku a sembra nan Ta e. Ta diabel. I e kosecha ta fin di mundu. E kosechadónan ta e angelnan. P'esei, loke sabiduria korumpí di mundu ta planiando pa binti trinta? Ata e parábola aki ta bisa nos, Manolo, loke ku nan ke hasi no ta nan, no ta nan, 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 komo sa bisa, nan baby, nan, nan Nan asuntu. inisiativa. Nan asuntu, pasobra den e, e parábola di e yerba chimaron ku e trigo, el a bisa bon kla, Laga nan krese. Huntu. Huntu, pasobra no ta nan tin ku bin separá nada, ta e angelnan di Dios mes ta hasi e trabou ei. Amen. Anto manera mi a bisa awor e Melvin, kòrda bon, e planeando ta pa binti 30. Sí. Pa alkansá un mehor mundu. Anto binti 31 ta marka 2000 aña ku Hesus a muri na Cruz pa abo i ami vidente. Amen. Kema mi sa ki ta e pasa, pero tin un cos si. Bon, loke cu nan a plania den e desaroyo sostenibel ey, nan a yega mitar. Anto nan yega ni un cuart di locual cu nan a programa pa yega. Ainda. Ainda. Anto ta un beki ta 30. Anto e ora ei, dikon nan ta bai introdusí loke Revelashon 13, 15 te 18 ta bisa nan? I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na imágen dje bestia, esta Merka, duna sosten duna sosten na e poder romano papal, pa e imágen dje bestia por papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku ta adorá e imágen dje bestia ku lo no no ku no adorá e imágen ta wòrdu matá. E ta hasi ku na tur chikitu grandi, riku i pober, liber i esklavo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, ku ningun hende no por kumpra ni bende. Manera Boise ta mustra, esaki ta e idea ku hopi religion ku sabiduria korumpí ta kere ta e marka. Ata sabiduria aki. Laga esun ku ta komprondé kalkulá e number dje bestia, pasobra mi ta number di un hende i su number ta 666. Atel aki, Vicari Spiritu Dei, ken ta e representashon òf sustituí e Yu di Dios riba tera? Spiritu Santu. Amèn, Delvin. Pero akinan humanamente. El a duna su mes e representashon ei. Ok. Osea Hesus di ora mi bai mi ta manda e Spiritu e Spiritu Santu. Pa e bisa Cual lo bosnan convence boso. Di piká, huisio i hustisia, i lo mustra bosnan tur lokual ku tin ku sosodé fe djawoki te na fin di mundu. San Juan 16, 17 te ku 13. Amèn. Papa òf e podernan papal di awendia ta bobedat sin sabiduria na obedensia na Dios, Kreador ku a revelá e fin desde prinsipio. E komienso di kada aña nobo mester prepará humanidat ku e mensahe di e tres angelnan. Ban wak kiko Papa fo'i di su mes boka ta bisa. Queridos hermanos y hermanas, hoy reflexionamos sobre el tercer mandamiento. E ta kuminsá na bisa tercer mandamiento kende ta e di kuater mandamiento. Se debe distinguir entre el verdadero descanso y la evasión, tan común en nuestros días. Hoy se intenta evadir la realidad buscando una diversión que oculte nuestro descontento. El sentido del auténtico reposo lo encontramos en las palabras del Éxodo. Dios hizo el mundo en seis días y el séptimo descansó. Esei ta Ese descanso es outéntiko. la alegría de Dios por su creación, que era muy buena. Para nosotros cristianos, el día del Señor es el domingo, el día del Señor es el domingo. Y en la Sabiduria, Eucaristía, e lo que korumpí e significa dar sabiduria gracias, berdadero. se encuentra Amèn. el culmen de Anto, esa anto, jornada. ruman, e pelea i e lucha ku lo bai tin den e fin di tempu akí lo ta sentrá riba hustamente lokual ku el a, ku el a papia di djei. Amèn. E lei di Dios, anto spesífikamente e di kuater. E di kuater, te el a menshoné komo di tres, Tres, dikon? Pasobra sí. nan a kambi'é tambe Den nan, den nan dekalo, den dekalogo. kategismo. Sí, but'é na di tres lugá, santifiká e dianan, nan ta bisa tambe. Exactamente. Anto nan a buta e observansa di djadomingo ora ei. Como Es, central. sí, e ta, e te te señal di te marca tambe, no? Paso tur cos ta draai rondó di adoracion. Anto e ke adoracion ei, anto nan cu ta adorá solo, e dia solo, a bin cu nan propio adoracion. Anto no tin mas cla cu di dia caminda e mes ta splica cu ta cu ta Dios a descansá i a alegrá den e di shete dia. Pa e mes bira bisa, sí, pero pa nosotros, pa nos, ke men ta un sabiduria corumpí, un rebeldia abierto contra e Dios cu ta bisa den Revelacion 14 i shete, el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria. Anto ta bon pa nos bisa, ruman, ata bo ta bai den dje, ta nos bo bisa e mensahe dje di tres angel. Simultáneamente awor ta amonestá kontra e lokual ku e papia ke trata di e adorashon di djadumingu. Anto Dios a mustra nos e den e otro angel ku ta sigui e di dos i tambe di tres. Eksaktamente. E ta bisa un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di pashon di su inmoralidat. I un otro angel, un di tres, a sigui bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí e marka na su frenta o na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. Amèn. Anto, relashoná ku nos a kaba tende awor di e Sumo Pontífike, ora ku nos trese e kontrari, e bèrdat, e berdadero, loke e mensahe di e tres angelnan ta bisa, anto apesar di e tur e konosementunan ku bo tin, e hende keda den e e konsekuensianan tòg di esun eror. E sabiduria korumpí. E ta apoyá e bestia, anto lógikamente e ta haña e marka dje bestia tambe. Juist, e no tin mester. Pasobra e otronan no Dor ke no haña. a skohe na e banda dje sabiduria di Dios. P'e haña e seyo di Dios, e ta haña e marka dje bestia. Amèn. Dus despues Dios ta bisa, Prepará awor pa kosecha. Den mesun Revelashon dieskuater, versíkulo dieskuater i dieseis e ta bisa, Mi a wak, i ata, un nubia blanku, sintá riba e nubia tabata tin un manera yu di hende ku un korona di oro riba su kabes i un sekel skèrpi den su man. I un otro angel a sali for di e tèmpel gritando na bos altu na esun ku tabata sintá riba e nubia, Zwai bo sekel i kosechá, pasobra e ora di e kosecha a yega, pasobra e kosecha di tera ta hechu. I esun ku tabata sintá riba e nubia a zwai su sekel over di tera, i tera a wòrdu kosechá, kual lo ta e aña húbilo ku Dios a prepará pa esnan ku salba, Melvin. Amen. Ku poko poko pero sigur lo bai kumpliendo di akuerdo ku Revelashon 20, unu te kuater bo ta mira, I mi a mira un angel ta ba for di shelu, esaki ta den símbolo di arkangel di di Promé Tesalonisense kuater, dieseis i dieshete, e ta bisa mi a mira un arkangel ta baha ku e yabi di abismo i un kadena grandi den su man. El a gara e dragon, e kolebra di antigwedat, kende ta Diabel i Satanas, ku a korumpí henter mundu i a mar'é pa mil aña. Ata deskanso, 6000 aña, un aña di deskanso, un milenio. Un milenio, pasobra en bèrdat e enkarselamentu, e maramentu di e diabel ei den abismo ta un medio simbóliko di mustra ku Hesus ta kontrolá tur e aktividatnan di e malbado. Amèn! Te ora e bini bèk i mar'el pa mil aña. Te ora e mil añanan ta kumplí, despues di e kosnan aki e mester wòrdu di lòs pa un tempu kòrtiku. Dikon? Pa su sentensia esei. Sí, pasobra e kòrtiku ta hustamente un tempu sufisiente pa e. Rekonosé. E do ke rekonosé kiko ta hasi esunnan ku Kristu a lanta, e ta bai pretendé ku te a lanta nan. Amèn. Anto pa bai bringa kontra Kristu ku e Jerusalèm ta bahando. Amèn. Den mesun kapítulo ku nos ta Versíkulo lesa nuebe. nuebe. E ta bisa bon kla ku kandela lo kai i destruí. Eksaktamente. Pero mi a mira e trononan i nan a sinta riba nan, i awor mi permití pa nan por a husga, i mi a mira alma di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá afó pa motibu di testimonio di Hesus i pa motibu di e palabra di Dios, i esnan ku no a adorá e bestia i su imágen, ku no a risibí e marka na nan frenta i na nan man, i nan a bolbe biba i reina ku Kristu pa e mil añanan. Kumplimentu di di Pablo, Promé Korintio seis, dos ku tres, ku nan lo sinta den trono huntu ku Kristu pa husga. T'esei ate ki ta bisa nos lo Amèn. bai. Anto e ora ei nos ta bai bèk trobe na e naturalesa, pasobra Dios a usa e naturalesa pa siña nos. E ta bisa mil aña ku no ta wòrdu sembrá ni kosechá mas, pasobra ta aña húbilo. Tur esnan ku a salba ta bai na nan mes famia, na nan mes propiedat bèk. Pa esnan salbá, di akuerdo ku Mateo 24, 30 i 31, e ta bisa, E ora ei e señal di e Yu di hende lo paresé na shelu. E ora ei tur e tribunan di riba tera lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende ta bin riba nubianan di shelu ku poder i gran gloria. E señal ku lo distinguí e regreso di Kristu for di e engaño falsu kristunan ta e nubia. Amen. Pasobra tur lo mir'é. Revelashon Tur un wowo shete. lo mir'é. Lo no tin nada sekreto ni Un misterioso. tin rapto sekreto. En kuanto e binida di Kristu, tur lo mir'é. Oké? I e lo manda su angelnan ku zonido duro di un trompèt, i nan lo reuni su eligínan. Abo, vidente oyente, bo ta parti dje esnan eligí, e yamá, e skohí, e fielnan? Amèn. Dor di e kuater bientunan for di un ekstremo di shelu te na e otro? Awe tardi ojalá ku bo tambe vidente ku a skucha loke ta wòrdu papiá por buska e sabiduria Sí, di Señor. Dios Amèn. ku no ta korumpí. No ta korumpí. E ta duna tur ku pidi, segun Santiago un sinku. Amèn. Basta bo orashon ta ku fe den Kristu. I konfia. I konfia. Meskos ku el a duna e sabiduria na Amèn. Salomon, Asina E ta e tambe. dispuesto pa duna bo tambe vidente. Amen. Ku bon Dios por bendishoná bo awe tardi pa bo komprondé i prepará bo mes ku e sabiduria di Dios pa salbacion eterno ku ta den Cristo. I nos lo no sera sin un palabra di oracion. Nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, danki pa e privilegio ku awe tardi nos por a trese bo palabra, e sabiduria di shelu, otorgá ku a korumpí henter mundu i tambe religionnan. Pero danki ku bo ta splika ku e sabiduria real ta Kristu Hesus, ta e poder i e sabiduria di Dios. Pa kada un ku a skucha por aseptá Kristu, aseptá su sabiduria, aseptá su profesianan i prepará pa ora e manifestá den numenan di shelu, tantu nos ku hasi e trabou aki di hiba bo mensahe i nan ku a tende, mira i skucha i kere, por haña grasia pa biba ku bo pa tur eternidat. Amen. Esaki ta nos petishon, nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Amen. Un felis atardi. Te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao! Dios bendiciona Diálogo bosnan. Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon Basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente. Brievengat Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, 523, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushin'é pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf 5 23 88 34. Januari special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. E floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon for di kuminsamentu te kabamentu, ta Lenny's Flower Shop. I tambe pa momentonan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11, un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Yanga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Yanga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías 1:18.